Аван тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи кӑна ятлӑ-сумлӑ вӗрентекен. Унӑн хӑйӗн асамлӑ шкулӗ те пур. Ун патне ҫӳрекен ачасем 30 тӗрлӗ музыка инструменчӗпе кӗвӗ калама пӗлеҫҫӗ. Хӑй вара вӗрентекенӗ тен ахӑртнех унтан та ытларах хатӗрпе калама пӗлет пуль. Кун пирки эпир унтан хӑйӗнчен ыйтса пӗлӗпӗр-ха. Унччен вара маларах кӗскен унӑн кун-ҫулӗпе паллашар. Федотов Сергей Васильевич 1956 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн августӑн 12-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районне кӗрекен Кахӑрлӑ Шӑхаль ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑватӑ ҫулта купӑс калама вӗреннӗ. Ҫавӑн чухнех Тамара Чумаковӑна кӗвӗ каласа юрлаттарма ӗмӗтленнӗ. Каярах пурнӑҫланӑ та. Ҫӗрпӳри культура училищине, Хусанти культура институтне пӗтернӗ. Ҫарта та купӑс каланӑ. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫленӗ. 1981 ҫулта Шупашкарти пионерсен керменӗнче халӑх инструменчӗсен Эревет ушкӑнне йӗркеленӗ. Сергей Федотов Чӑваш Ен тата Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫӗршыв правительствин Раҫҫей чунӗ преми лауреачӗ, Чӑваш Республикишӗн тунӑ пархатарлӑ ӗҫсемшӗн орден медальне тивӗҫнӗ. Вӑл ертсе пыракан Эревет ушкӑн Чӑваш ҫамрӑкӗсен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ, республикӑри, ҫӗршыври, тӗнче шайӗнчи пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫи. Сергей Васильевич, кӑларӑм пуҫламӑшӗнче эпӗ пире куракансене эсир миҫе тӗрлӗ музыка инструменчӗпе кӗвӗ калама пӗлнине каласа хӑварма шантартӑм. Пӗлтеретпӗр-и? Пӗлтерме хаваспах. Чӑнах та 30 инструмент пирки калама пултараймастӑп. Пирӗн радио ҫинчен ҫавӑн пек ыйтнӑччӗ те мана. Шутларӑмӑр, шутларӑмӑр та вара аташсах карамӑр та ҫавӑн чухлӗ пулать пуль терӗм. Ну, ҫакна калама пултарап. Хамӑн руководитель пулнӑ тӑрӑх ӗнтӗ кашни инструментпах калама пӗлес пулать. Сергей Васильевич Федотовӑн пурнӑҫри чи пысӑк ӗҫӗ, паллах ӗнтӗ, 1981 ҫулта ачасен халӑх инструменчӗпе калакан ачасен ушкӑнне эревет йӗркелесе яни. Унтанпа вӑхӑт нумай иртрӗ паллах. Ҫавах та ун чухне вӗт-ха эсир ӑна йӗркеленӗ чухне 40 ҫул каялла республикӑри чи паллӑ профессиллӗ ушкӑнра пулнӑ. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫленӗ. Мӗн хистерӗ-ха сире ҫав вӑхӑтра ачасем патне килмешкӗн? Эпӗ пӗчӗк чухнех интернатра вӗрентӗм Патӑрьелӗнче. Ҫавӑнтанпа эпир унта вӗт-ха ушкӑнпа пӗрле пурӑннӑ. Ҫавӑнтах пурӑннӑ, ҫавӑнтах вӗреннӗ. И вара пирӗн Абрам Федорович Бурундуков пурччӗ. Вӑл халь, халь те пур-ха ӗнтӗ. Анчах та вӑл ҫавӑнта юрӑпа ташӑ ансамблӗ туса ячӗ. Патӑрьелте? Патӑрьелте. Эпӗ те унта оркестрта баянпа калаттӑмччӗ, ташӑ ушкӑнӗ те ташлаттӑмччӗ. Наверное, ҫака мана ҫавӑн пек ачасен ушкӑнне тума ҫак хистерӗ. Хистерӗ. Эп вӗрентӗм ҫавӑн пек Северскинче ҫутӗҫ училищинче, Хусанта институтра ҫав професси пек, анчах кун пек май килмест-ха. Давай туса ярас чӑваш халӑх инструменчӗсен ансамблӗ. Ҫавӑн пек шутларӑм та, анчах та пирӗн хамӑр керменте тӑватӑ баянсӑр ним те ҫук-ха. Вара пуҫларӑм эпӗ инструментсем пуҫтармашкӑн. Вот. Вот ҫавӑнтан пуҫланса карӗ. Темиҫе шут хисеп аса илер-ха, калӑпӑр, ҫак 40 ҫулта Эревет ушкӑнра ансамбльте миҫе ача вӗренсе тухнӑ-ши? Кӑна калама хӗн. 100, 1000 е тен ытларах та? Пин ытларах пуль. Мӗншӗн тесен кашни ҫул пирӗн пата ачасем вот малараххине илес пулсан арҫын атьсем килетчӗҫ пирӗн ансамбле. Кунта Шупашкарта ҫакӑн пек ушкӑн купӑспа калакан ушкӑн пулса кайнипе эп астӑвасса Шупашкарта ун пек ушкӑн ҫуккӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. И кашни ҫул ҫавӑн чухлӗ арҫын атьсем килетчӗҫ. Вара вӗсене пӗр кашне шутласа пыман та пӳрнепе. Ҫавӑнпа. Вот питӗ нумай ача. Ун чухне арҫын ачасем пирки уйрӑммӑн палӑртса хӑвартӑр та халӗ ахӑртнех арҫын ачасем сахалрах хӗрсем кӑна-ши, ҫавӑнпа палӑртса хӑвартӑр-и? Вот сенат та пуҫламӑшӗнче арҫынсем тенӗ. Паянхи кун пирӗн ушкӑнра 50% арҫынсем. Ҫурмалла. 50 ҫурмалла. Значит, ҫак пин ачаран тейӗпӗр ӗнтӗ, вӑтамран, ытларах та сахалрах пулма пултарать пуль. Хӑйӗн пурнӑҫне юрӑ-кӗвӗпе, музыкӑпа, сценӑпа ҫыхӑнтарнӑ ҫынсем пур-и? Нумай вӗсем? Вӗсем нумай, нумаях мар, анчах та ҫавӑн пек ачасем пур. Е кунта, калӑпӑр, сирӗн унашкал тӗллев те ҫук вӗсем малалла хӑйӗн пурнӑҫне ҫак искусствӑпа ҫыхӑнтарасси? Эсир тӗрӗс калатӑр. Ман ҫавӑн пек тӗллев ҫук. Манӑн тӗллев ҫакӑн пек лайӑх ачасене ӳстересси. Вӗсен музыкӑна кам ӑнланать, кам музыкӑпа хӑйӗн пурнӑҫне тытса пырать, ҫавӑн пек ҫынсем нихҫан та вӗсем япӑх ҫынсем пулмаҫҫӗ. Вот. Ҫавӑнпа, ну вот халь професси тернерен, вот пирӗн Чулхулара консерватори пӗтернисем пур. Алеша Никифоров, Катя Павлова. Ленинградра институт культуринче Петя Михеев, вӑл даже Америкӑна кайса ӗҫлесе килчӗ. Вӑл ҫапса каламалла инструментсемпе питӗ хӑватлӑ профессионал теп пӗринте вырӑсла каласан. Вот Мускав институт культуринче Владик Ангаров, Хусанта институт культуринче Юрӑ Сӑмсин, халӗ юлашкинчен Димитриева Настя пӗтерсе килчӗ. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл пирӗн ансамбльте педагог пулса ӗҫлет уже. Вӑл ачасене эп пӗлсех тӑратӑп. Вот ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Сергей Васильевич, Эревете ҫӳрекен ачасем вӗсем ӗнтӗ ача пулсан та пурпӗрех артистсем темелле ҫапла вӗт-ха вӗсене. Артистӑн пурнӑҫӗнче, паллах, енчен те тӑтӑшах сцена ҫине тухмасан, халӑх умӗнче юрламасан-ташламасан унӑн хавхаланӑвӗ сӳнме те пултарать пуль. Сирӗн Эревет ансамблӗн ушкӑнӗн ҫул ҫӳревӗсем питӗ вӑрӑм аякка инҫе те пулнине пӗлетпӗр эпир. Хӑш-пӗрисене, уйрӑмах палӑрӑмлисене асӑнса хӑварар-ха. Ӑҫта ҫитсе курнӑ эсир? Ну, эпир ӗнтӗ ҫак Российӑра питӗ нумай пулса ҫӳрерӗмӗр. Вот Ленинград, Ленинград ӗлӗкхи Санкт-Петербургне, унтан пуҫласа Новосибирскине ҫити. Вот ҫантан пуҫласа Хура тинӗс хӗррине, унта эпир Орленокра, Артекра, Бахчисарайра, вара кунта хуласенче пирӗн те ҫак Атӑлҫи хулисенче питӗ нумай пултӑмӑр. Кремльте те пулнӑ-ҫке эсир? Кремль те пулнӑ. Вот ҫав Кремльте пулса хамӑрӑн пултарулӑха кӑтартма тӳр килчӗ. Эпир виҫӗ хут Турцине кайса килнӗ хыҫҫӑн. Сергей Васильевич, эп тӳрех аса илтӗм. Турцире эсир виҫӗ хутчен пулнӑ, ҫапла вӗт-ха. Вӗсенчен пӗринче эпир пӗрле те кайса килнӗччӗ ун чухне. Астӑватӑп. Ҫамрӑк артистсем тата Шупашкарта пурччӗ хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш турккӑ лицейӗ. Унта вӗренекен каччӑсемпе пӗрле кайнӑччӗ. Эпир унта ӗҫлӗ те, тӗлпулусем те пулнӑччӗ тата тӗрӗк ҫамрӑкӗсен, тӗрӗк ачисен пысӑк фестивалӗнче хутшӑнчӗ Эревет ансамбль. Астӑватӑп, паянхи пекех пысӑк стадионта мӗнлерех унта хапӑлласа тарават йышӑнчӗҫ куракансем, унта турккӑсем те, ытти халӑх ҫыннисем те. Эревет ансамбль юрланине ташланине. Ун чухне эпир сире пӗлсех калам-ха, эпир ачасемпе чӑваш мӗне гимнне юрларӑмӑр, эп баянпа каларӑм. И туркӑсенне ачасем юрларӗҫ, лицей ачисем, пирӗн ачасем те юрларӗҫ. Эпӗ тоже баянпа каларӑм. Мӗн пур стадион ура ҫине тӑрса ун чухне ҫавсене йышӑнчӗ. Ҫапла, ҫапла. Паян кун та вӑл асра ҫак самантсем. Ун хыҫҫӑн эсир питӗ нумай ҫӳрерӗр Европӑри, Анӑҫ Европа ҫӗршывӗсенче. Пӗлетӗп, Парижра пулнӑ эсир Францире, Бельгире пулнӑ, Германи ҫӗршывӗнче нимӗҫсем умӗнче ташланӑ, юрланӑ, савӑнтарнӑ. Да. Унтан эсир пысӑк дипломсем, парнесем те илсе килнӗ пуль. Анчах та чун валли эсир мӗн илсе килтӗр ҫак ҫул ҫӳревсенчен илсе килнӗ ахӑртнех? Чун валли чи малтан ачасем эпӗ-ха ҫак 40 ҫул пурнӑҫӗнче ачасемшӗн пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта кайсан маншӑн вӑл чи пахи ачасене ҫут тӗнче курса ҫӳрени. Хамӑрӑн чӑваш юрри-кӗввине унта илсе кайни вара конкурссенче пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнни вӑл тоже пире хавхалантарать. Эпир сӑмахранах Венгринче Имре Кальман ячӗпе иртекен конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килтӗмӗр. Пӗлетӗр-и, кашнинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ хыҫҫӑн ачасен куҫӗсем ҫуталса каяҫҫӗ. Вӗсем савӑнаҫҫӗ, мухтанаҫҫӗ те, наверное, Ивҫем пек ҫутатӑп. Тата юлташӗсене каласа кӑтартаҫҫӗ пуль те ахӑртнех. Кӑна ӗнтӗ хам шутласа кӗрсе карӑм-ха та малалла. Вӗсен юлташӗсем те ҫак сирӗн ушкӑна, сирӗн пата килес тесе ӑнтӑлаҫҫӗ пуль. Ун пекки те пур ахӑртнех. Юлташӗсем пур ун пеккисем. Паян Эреветре миҫе ача? Паян Эреветре 40 ытла ача. Калӑр-ха, унта килес текенсем, вӗсем мӗнле те пулин пултарулӑх экзаменӗ тытаҫҫӗ е вӗсене эсир урамран килекен ачасене пуҫламӑшӗнчен пуҫласа хӑвӑрах вӗрентсе пыратӑр. Мӗнлерех пулса пырать ҫак ӗҫ йӗрки вӑл? Пирӗн пата урамри ачасем килсессӗн эпир вӗсене ячӗшӗн как бы экзамен тыттаратпӑр. Енчен те вӗсем ним пек калама пӗлмеҫҫӗ пулсан пӗр инструментпа та. Ҫук, вӗсен пирӗн пата килсе килнӗ чухне пӗр инструментпа та каламалла мар. Пӗрремӗш, вӗсем тӗрӗс мар калама вӗреннӗ пулсан ӑна ҫӗнӗрен мӗнле каламалла вӗрентме йывӑртарах. Лучше вӗсем ним те ан пӗлтер, весь пирӗн патӑрта хамӑрах вӗрентетпӗр. Ҫапах та Эревет ансамбль вӗт ҫав музыка шкулӗ мар, унта вӗренсе тухакансене калӑпӑр диплом тавраш памаҫҫӗ, вӗреннӗ чухне те оценка та лартмаҫҫӗ. Мӗнлерех вара пахалатӑр, хаклатӑр эсир ачасен пултарулӑхне, вӗсен ӗҫне? Пирӗн ҫавӑн пек япала пур. Ҫулталӑкне вот декабрь вӗҫӗнче, каран май вӗҫӗнче эпир экзамен пек ирттеретпӗр. Хамӑрӑн вӗренӳ кабинетӗнче ашшӗ-амӑш пуҫтарӑнать, ачасем пуҫтарӑнса. Вара эпир ҫакӑн хыҫҫӑн кашние малтан педагогсем ҫак сӑмах каласассӑн мансӑр пуҫне тата пирӗн икӗ педагог ӗҫлеҫҫӗ. Вара эпир ачасен ӗҫне хаклатпӑр, педагогсен ӗҫне те хаклатпӑр пӗрле. Вара педагогсем хӑйсем оценка лартаҫҫӗ. Вара эп ертӳҫӗ пулнӑран эпӗ те лартап кашни ачана. Ну, вӗсем пирӗн хӑш-пӗр чухне уйрӑм та пулма пултараҫҫӗ. Педагогӑн тӗрӗссипе вӑл тӑваттӑ лартма пултарать. Сергей Васильевич эп урӑхларах лартма пултарап-ха. Вот. Тата унсӑр пуҫне хакӗ мӗнре? Кашни ача вот группӑран, ушкӑнран ушкӑна куҫса пыраҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне ҫакна каласа хӑварма пултарап. Пирӗн те кунта хулара Эревете питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хулара кӑна мар, да. Республикӑра та, ҫӗршывра та. Республикӑра та, Российӑра та. Ак юлашкинчен Настя пирӗн карай Хусанта эп вӗреннӗ институт культурыне вӗренмешкӗн. Вара ӑна Эреветре ҫӳренине пӗлесси те лере сӑмахсӑрах ӑна илессе вӗренмешкӗн. Питӗ интереслӗ Эревет вӑл нумай ҫынна ҫакнашкал пуласлӑх валли анлӑ ҫул уҫса парать. Сергей Васильевич, енчен те шкул пулсан унта ӗнтӗ ачасем, вӗрентекенсем тата ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнать. Пӗлетпӗр, ахаль шкулта ачасене ашшӗ-амӑшӗ уроксем тума, килтешсем тума пулӑшаҫҫӗ тата ытти те. Сирӗн шкулта вара ҫак асамлӑ шкулта, пултарулӑх шкулӗнче ашшӗ-амӑшӗ мӗнпе пулӑшма пултарать, мӗнпе сире хавхалантарма пултарать вӑл вӗрентӳҫӗсене? Пирӗн класра ҫавӑн пек ҫырса хунӑ пур. Кӑна эп хамах шутласа кӑларнӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ашшӗ-амӑшӗ, ачасем, педагогсем пӗр тӗллеве утаҫҫӗ пулсан, ҫак тӗллеве эпир пурнӑҫлатпӑрах. Пурнӑҫлатпӑрах тесе каласшӑн. Ҫапла пултӑрччӗ те. Сергей Васильевич, эсир ӗнтӗ тӗрлӗ ҫулсенче ачасемпе ӗҫленӗ когда 80-мӗш ҫулсем терӗмӗр, 90-мӗш ҫулсем, 2000-мӗш ҫулсем. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн те ачасем те ахӑртнех пачах расна. Паянхи ачасем ӗнтӗ вӗсем компьютер, тӗрлӗ гаджет ачисем теме пулать пуль вӗсене. Вӗсемпе ӗҫлеме те тен урӑхларах ӗҫлемелле пуль, вӗсем хӑйсен кӑмӑл-туйӑмӗ те, тӗллевсем те урӑхларах пуль. Е ача-пӑча тени вӑл кирек хӑҫан та пӗр япалах вӑл, пӗр ачах. Хӑть 80-мӗш ҫулхи, хӑть 90-мӗш ҫулхи тата паянхи атьсем вӗсем пӗрех. Атьсем пӗрех. Конечно, паян телефон, гаджет, темскер тепӗр мӗн тӑваҫҫӗ, конечно, ачасен пуҫне ҫавӑрттараҫҫӗ. Анчах та эп ҫав ачасемпе вӗретнӗ тӑрӑх пӗлетӗп, что ӗлӗкхи ачасем, что паянхи ачасем, если вӗсем ансамбле ҫакӑнта ҫырӑнчӗҫ пулсассӑн, то есть, как вырӑсла калама, прописались, вӗсене нимле шӑпӑрпа хӑваласа кӑларса ямасшӑн. Ҫавӑтра каласа хӑрап теприне. Вот ҫакӑнта ашшӗ-амӑшсем, вот астӑватӑр, 90-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ашшӗ-амӑшсем, вӗсем ӗлӗкхи ашшӗ-амӑшсем пек мар. Вот ачисем ҫавӑн пек пулсассӑн, ашшӗ-амӑшсем, вот ашшӗсем шутлаҫҫӗ темшӗн, арҫын ача вӑл самбопа, это борьбапа заниматься тумалла. Но вӑл та кирлӗ-ха паллах, ӑна никам та хирӗҫлемест. Вӑл та кирлӗ. Анчах та купӑспа все купӑспа каймастӑн. Анчах та ачисем килсессӗн вӗсем купӑспа калама питӗ ҫавӑн пек интересленсе вӗренеҫҫӗ тесе каласшӑн. Пӗр сирӗн пата лексен, унтан тухса каякансем ҫукпа пӗрех эп ҫавӑн пек ӑнлантӑм. Пур тухса каякансем пур пирӗн патӑрта вӗренекенсен питӗ пысӑк тӗллев пулмалла. Пӗрремӗш ашшӗ-амӑшӗ тӗллевӗ. Иккӗмӗш ачасен. Но пирӗн педагогсен ҫак тӗллеве аталантарасси вӑл. Вӗрентӳҫӗн те ахӑртнех ун ҫирӗп пулмалла ҫапла вӗт-ха. Ачасемпе ӗҫленӗ чухне вара эсир мӗнлерех мелсемпе ытларах усӑ куратӑр? Вӗсенчен хытӑ ыйтатӑр е ачасемпе ачаш пулмалла ҫапах та вӗсене ҫемҫерех ӗҫлемелле вӗсемпе? Кунта вӗт-ха вӗсем, кунта сирӗн пата ҫӳрекенсем чун енчен те вӗсем ӗнтӗ ҫепӗҫ пуль ахӑртнех, вӗсене кӳрентермелле те мар, вӗсене хавхалантарса ҫеҫ пымалла пуль. Е ятлама та тивет тепӗр чухне. Тӗрӗс калатӑр, ятлама та лекет. Вот ачасем тен ман ҫине ҫиленеҫҫӗ те пуль, анчах та урок иртсен ачасене ҫав пек мелсем тупмалла, чтобы ачан тепӗр урока килесси килтӗр. Эп шутлатӑп, ачасемшӗн эпӗ ашшӗ пекех. Вот. Ашшӗ килте вӗт-ха ачана кӑшта хирӗҫ те калама пултарать, кӑшта наказать тума та пултарать. Ну, ача вӑл санӑн ачу вӑл. Эреветре вӑл ман ача. Вӑл ман ача. Ҫавӑнпа та эп шутлап, эп ачасемшӗн, эп ашшӗ те пуль, амӑшӗ те пуль. Ҫак ҫул ҫӳревҫӗсенче. Уйрӑмах ҫамрӑк. Темле ыйтуна та татса пама тивет. Татса пама лекет ачасемпе. Ачасене ҫак юрӑ-ташӑ тӗнчине илсе каякан Сергей Васильевич Федотов хӑй вара вӑл миҫе ҫулта чухне миҫере ҫак ӳнер асамлӑхӗпе паллашнӑ? Эпӗ хам, конечно, астумастӑп. Вот. Астӑвап хамӑн пичче, хамӑн тете те пӗр-пӗр. Анне ҫавӑн пек пӗр вӑхӑтра тавлашсах карӗҫ. Анне калать, пирӗн тет Серуш купӑспа калама вӗреннӗ виҫҫӗре тет. Ку ман тете калать, эс тӗрӗс мар калан, вӑл пиллӗкре вӗреннӗ тет. Эп итлесе тӑтӑм, тавлашсах каясчӗ, итлесе тӑтӑм тунӑ та эп калап, атьӑр-ха виҫҫӗре те мар, пиллӗкре те мар, атя тӑваттӑра те. Тесе йышӑнатпӑр. Вара килӗшрӗҫ пурте. Сергей Васильевич, эсир вӗт-ха хӑвӑр музыка калани кӑна мар, эсир ҫак музыка инструменчӗсем те хатӗрлетӗр. Таҫта пуласа пӗлнӗччӗ, эсир ултӑ ҫулта чухне хӑвӑр алӑпа пӗрремӗш инструмент хатӗрленӗ тесе. Вӑл темле кӗтӳҫпе пӗрле таҫта кайнӑ та эсир пулать. Унта йывӑҫран касса шӑхлич тунӑ тет. Тӗрӗсех-и вӑл? Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн эсир миҫе музыка инструменчӗ тунӑ-ши тата мӗн тунӑ ытларах? Вӑл ҫав шӑхличе пӗрремӗш инструмент пулчӗ. Анчах та эпӗ виҫӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн атте вилсе карӗ те. И вара. Виҫҫӗмӗш класс хыҫҫӑн эп интерната карам та унта уже музыка инструментсем тума май килмерӗ. Эрветпе ӗҫленӗ чухне вара эп чӑнах та Василий Емельянович Росковпа Етӗрне районӗнче вот вӑрҫӑ ветеранӗпе паллашрӑм. Вӑл таҫтан пире ҫам пек телевизорпа курнӑ та пирӗн пата ертсе килчӗ пӗр мишок чӑваш халӑх инструменчӗсем. И вара ҫавӑнтан ҫапса каламалла инструментсем кӑларать та кӑларать та. И унччен те пулмарӗ, ҫав мишукран тухать, эп тӗлӗнсе карӑм, чӑваш шӑпӑрӗ. Хӑех ҫавна тытса каласа кӑтартрӗ те, ман ҫӳҫ пулӑссем вирӗле тӑрса карӗҫ. Ку инструменчӗ мана кирлӗ-ҫке. Ун хыҫҫӑн ҫак ҫапса каланмалли инструменчӗсене вара хамах унӑн инструментсем пектерех тума пуҫларӑм. Вара халь Эреветре кӗвӗ калакансем, ачасем эсир тунӑ инструментсемпе усӑ кураҫҫӗ? Кураҫҫӗ, кураҫҫӗ. Нумай вӗсем? Ну, сахал мар, ҫителӗклӗ. А тата ӑҫта курма пулать эсир ӑсталанӑ инструментсене? Тен, ытти ушкӑнсенче, тен, пӗлместӗп, таҫта эпир пӗлменҫӗртре аякра та пур пуль вӗсем. Пур, чӑнах та. Ытти облаҫсенче, Тюменьре, Ульяновскинче, Пензӑра, Самарӑра пурне те паянхи кун астумастӑп та ӗнтӗ. Вот калӑпӑр ӗнтӗ вӗсем пурте пӗлекен инструментсем чӑваш шӑпӑрӗ, кӗсле, купӑс тепӗр тата ытти те. Унсӑр пуҫне Хайревет ансамбльте унта тӗлӗнмелле тӗрлӗ хатӗрсемпе те усӑ курса кӗвӗ калаҫҫӗ. Калӑпӑр унта пӗлместӗп ҫава, пӑчкӑ тата ытти япаласем, шакмак, йывӑҫран тунӑ шакмак, ҫӑпата, ҫӑпата тата ытти япаласем те. Вара ӗлӗк-авал тахҫан-тахҫан халӑх маҫтӑрӗсем вӗсемпе, халӑх музыкҫисем вӗсемпе усӑ курнӑ-ши е ку эсир шутласа кӑларнӑ ҫӗнӗлӗх? Кунта ӗнтӗ урӑх урӑх ертсе пыракансем хӑйсем ансамбльте усӑ куракан инструментсем те пур, анчах та унсӑр пуҫне только пирӗн ансамбльте янӑракан инструментсем пур. Юбилейный мӗнре каҫра Анатолий Музыкантов хӑйӗн ансамбльте усӑ куракан ҫӑпатине йӑтрӗ килчӗ. Вара пире парнелесе хӑварнӑ хыҫҫӑн ҫак ҫӑпати уже темиҫе ҫул ҫакӑнса тӑчӗ. Эп шутап, мӗншӗн ҫакӑнтарса тӑратмалла? Тем аялта йывӑҫсене унта ҫыпӑҫтарса хунӑ. Тӑтӑм та тӑк, тӑк, та-та-там, та-та. А, шӑпӑрлан теп. Кӑна музыка инструменчӗсем пек чӑнах та. Тӗлӗнтермӗш. Репертуар тунӑ чухне нихҫан ни, ни Негалика, ни Кагай Ивана илмест. Урӑх кӗвӗсем, чтобы ҫӗнӗ кӗвӗсем пулччӑр тесе. Анчах та 40 ҫул хушшинче пирӗн кӗвӗсене уже эпир ҫӗнӗ кӗвӗ тупма хӗнтерех. Паянхи кун Мекканикана та, Кайкай Ивана та, ытти чӑваш кӗввисене те, вот Чӑваш Ен унта Патӑрьелне ҫаптарса чӑваш юрӑпа ташӑ ансамбльти пьесӑна илсе унта каран Кӑславкка кӗввисене, но ҫавӑн пек ҫавӑн пек инструментсем валли ҫырса парса, что пирӗн ансамбльте кӑна вӗсем пирӗнпе янӑраҫҫӗ, ыттисем пек мар. Вара эсир халӑх кӗввисене хӑвӑр илемлететӗр пулса тухать хӑлланнӑ е хӑвӑр ҫӗнӗлле ҫыратӑр хӑвӑр композитор пек? Кунта ман композитор пек ҫырма та лекет. Или пӗр-пӗр юрра тупсассӑн ку юрра ылмаштарса яма лекет. Ҫапах та Ревет ансамбль вӑл фольклор ушкӑнӗ мар. Вӑл ҫук. Кунта пирӗн чи кирли вӑл инструментсем янӑрани. А ыттисем юррисем, ташшисем вӗсем пире пулӑшса пыракансем. Эсир хӑвӑр вӗрентекен те, сирӗн те вӗт-ха вӗрентекен пулнах, паллах, хӑвӑр вӗрентекенсене пуҫтарса аса илес пулсан кама асӑннӑ пултӑрччӗ чӑн малтан? Чи малтан Абрам Федорович Бурундукова, интернатри манӑн учитель. Вӑл мана музыка шкулне те илсе карӗ. Унта чӑнах та пӗр ҫулталӑк вӗрентӗм те каран тӗрлӗ ыйтусемпе урӑх каймарӑм унта. Малашне культура училищинче, ҫутӑ училищинче Данилов Владимир Николаевич баянпа ман педагогсем. Институтра вара эпӗ Шутиков Анатолий Ивановича аса илсе хӑварас килет. Вот. Вӑл ман ун пирӗн ун епӗр унӑн оркестрӗнче пурте вылянӑ. Паянхи кун Анатолий Иванович вӑл Хусанти государственный вырӑсла калам-ха оркестр народных инструментов Республики Татарстана ертсе пырать. Вот. Тата Юрий Васильевич Васильева чут манса хӑвараттӑмччӗ. Хамӑр Юрий Васильевич. Сергей Васильевич, енчен те эсир 45 ҫул иртнӗ пулсан та ҫак ҫынсене ятран, хушаматран паянхи пекех астӑватӑр пулсан, ахӑртнех вӗсем сирӗн пурнӑҫра питӗ пысӑк йӗр хӑварнӑ. Чӑнах, чӑнах. Тата халь эсир ун хушаматне ятне аса илтӗр-ха. Чӑнах та манӑн сирӗн пултарулӑх та, сирӗн ҫак Эревет ушкӑнӑн кун-ҫулӗ те темшӗн Анатолий Николаевич Музыкантов кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе шайлашӑнса пынӑ пек туйӑнать. Вӑл та вӗт-ха хӑй вӑхӑтӗнче пӗр ҫулсенчехчӗ пулас. Енчен те Эревет 81-мӗш ҫулта пулсан вӑл кӑшт маларах Сувар ансамбль йӗркеленчӗ пек астӑватӑп. Эсир унпа пӗрле вӗреннӗ Хусанта та ҫапла мар-и? Ҫапла. Ҫапла. Унсӑр пуҫне тата сире нумай ҫакнашкал ҫыхӑнтарса, пӗрлештерсе ҫывӑхлатакан япаласем пур пек туйӑнать. Эсир ахӑртлин мар, чӑн малтан ун ятне аса илтӗр тен. Вот 74-мӗш ҫулта эпир Анатолийпе пӗр ҫултах кӗтӗмӗр Хусанти института. Пӗр комнатӑнах лекрӗмӗр унпа. 13-мӗш комнатӑна. Вот. Вот ҫавӑнта эпир унпа паллашса кайса пӗр мӗн пӗрле вӗренсе тухса пӗрле килтӗмӗр юрӑпа ташӑ ансамбльне кунта Юрий Васильевич Васильев патне. Унтанпа Анатолий Николаевич Музыкантовпа вот эпир пӗр ҫулпах утса пыратпӑр. Вот вӑл хӑйӗн ансамбльте эпӗ купӑсҫӑ пек ӑна пулӑшса пытӑм. Чи малтан ун пӗр купӑсҫӑ кӑначчӗ. Вот конкурссене икӗ купӑсҫӑ лайӑхрах. Вара кунта Эреветпе эпӗ ӗҫленӗ чухне вӑл мана пулӑшса пычӗ ташшисене лартмашкӑн. Вот. И вара унтанпа пирӗн Хусантах ҫавӑн пекех ҫыхӑну вӑйлах марччӗ. Эпӗ пӗрре курнатпӑр ӗнтӗ. Ун чухне вӗреннӗ кӑна-ха та, кунта вара ӗҫре пӗр-пӗрне ытларах ҫывӑхрах туйнӑ эсир. Ӗҫ пӗрлештерчӗ. Сергей Васильевич, ирӗксӗрех аса илтӗм Анатолий Музыкантовпа тӗл пулсан пӗр калаҫу пулнӑччӗ. Кӑштах вӑл тунсӑхлӑ та хурлӑхлӑ та сӑмахсем каларӗ. Калӑпӑр, Сувар пӗлетпӗр ӗнтӗ, мӗнле чаплӑ ташлакансене пӗрлештерет пулсан та вӑл вӗт-ха патшалӑх шайӗнчи юрпа ташӑ ансамблӗ мар. Унта ҫӳрекенсем вӗсем, вӗсен тӗп ӗҫӗ те мар, уншӑн вӗсем шалу та илмеҫҫӗ, вӗсен пушӑ вӑхӑтра килсе ҫӳреҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сцена ҫине тухаҫҫӗ тейӗпӗр, халӑха савӑнтараҫҫӗ. Эревет ансамбль те вӑл ӗнтӗ, унта ачасем кӑна-ха та пурпӗрех вӑл ӗнтӗ юрра-кӗвве юратакансене пӗрлештерекен ансамбль. Музыкантов ҫавӑн пек каланӑччӗ. Ҫак хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артистсен, ҫак ушкӑнсен пуласлӑхӗ малашне ахӑртнех тата йывӑрлансах пырать пуль тесе. Мӗншӗн тесен энтузиазм шайӗнче ҫынсене ӗҫлеттерме, ӗҫтесех калас пулать ӗнтӗ вӑл юрӑ даже вӑл киленӳ кӑна мар, ӗҫ те-ҫке пысӑк ӗҫ те. Мӗн шутлатӑр кун пирки эсир? Вӗсен пуласлӑхӗ мӗнлерех тесе шутлатӑр? Паянхи кун ман та ҫавӑн пек чунра чун вырӑнта мар. Мӗншӗн тесен ачасем вот шкулта питӗ нумай вӗренеҫҫӗ. Пирӗн ансамбле пыма пултараҫҫӗ виҫҫӗ хыҫҫӑн, тӑваттӑ хыҫҫӑн, пиллӗк хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа та Эреветре ачасем эрнене виҫҫӗрен пуҫласа ултӑ хутчен ҫӳреҫҫӗ эрнере. Вот. Ҫавӑнпа та. Шкулта та ачасем нумай вӗренеҫҫӗ. Пирӗн патӑрта та нумай вӗренмелле. Анчах та ман шанас килет, вӗсем малашне те пирӗн пата вот ашшӗ-амӑш паянхи кун темшӗн вот ҫак ансамбле ҫӳресси пирки кӑшт кӑна лайӑхланчӗ. Вот пӗр 10 ҫул каялла ачасем совсем почти ҫӳреме пӑрахрӗҫ. А вот паянхи кун арсенатсене те ашшӗ-амӑш илсе пырать. Сергей Васильевич, паллах, эсир калама ҫук питӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Ҫак ӗҫ вӑл пархатарлӑ, ӑна эпир туятпӑр. Анчах та юлашки вӑхӑтра эпир пӗлнӗ тӑрӑх, вот сирӗн пата ҫӳрекен ачасем вӗсем чӑвашла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Анчах та калаҫма вара пӗлсех мар. Вӗсемпе эсир вырӑсла калаҫатӑр ҫапла вӗт. Тепӗр тесен ку вӑл чи пысӑк хӑрушлӑх та мар пуль. Халӗ чӑннипе каласан театрсенче те тепӗр чухне чӑваш театрне кайсан та унта пӑхатӑн та репетицисене режиссерсем шел пулин те вырӑсла ирттереҫҫӗ. Сирӗн репертуарта чӑвашла ытларах ӗнтӗ юрӑсем тата вырӑсла юрӑсем. Пурпӗрех пӗлнӗ тӑрӑх тӗп вырӑнта ҫак чӑваш юрри, ташши, кӗвви. Ҫапла вӗт-ха? Сирӗн ҫӳрекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ те тен ытларах пай ӗнтӗ чӑвашсемех пуль-ха. Ҫапах та чун ыратмасть те. Вӗсем сирӗн пата юрлама, ташлама вӗренеҫҫӗ пулсан та калаҫма чӗлхене пӗлсе ҫитейменни. Ҫакӑ чӑнах та маншӑн пысӑк ыйту, ман валли. Эсир каланӑ пекех, вот ашшӗ-амӑш чӑваш, ачи чӑвашла пӗлмест. Эп калап, ачасем, эсир чӑвашла пӗлместӗр пулсан, сирӗн ачӑрсем совсем чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, чӑваш сӑмахӗ пӗтет. Вот. Кунта ӗнтӗ кунта ачасен айӑпӗ ҫук. Эпӗ ашшӗ-амӑшӗпе калаҫатӑп. Мӗншӗн эсӗр ачӑрсене чӑвашла калаҫтармастӑр? Хуравӗ пур-и вара? Хуравӗ аккун пек. Сӑмахсӑрах хурав. Сӑмахсӑрах. Ну, шел пулин те, час-час тӗл пулатпӑр кун пек каланӑ. Ҫапах та сирӗн репертуарта вӗт-ха чӑвашла юрӑсем кӑна мар, унта вырӑсла ытти халӑх юрри-кӗвви те пур ҫапла-и? Чӑнах пур унта пирӗн пушкӑртсен, тутарсен, мари халӑхӗн. Вот. Ну, вӗсене мӗне кура суйласа илетӗр эсир? Эпир вӗсене юрри сӑмахӗсене мар, кӗввисене калатпӑр эпир. Кӗвӗсене. Вӗсем пайла уйӑрса илме те хӑнӑхаҫҫӗ. Пӗчӗкренех кашни халӑхӑн хӑйӗн культура, искусстви пуррине. Кунта пархатарлӑ паллах. Куракансем вара, калӑпӑр, сире курма пыракансем Эревет ял ҫулталӑкне пурпӗрех пӗр-икӗ концерт кӑтартать, пысӑк концертсем паратӑр эсир. Унта килсе ҫӳрекенсем залсем тулли, лӑк тулли, интересленекенсем, куракансем йышлӑ-и халь? Камсем ҫӳреҫҫӗ концерта? Ну, ҫакна калама пултарӑп. Эпир концерт панӑ чухне пирӗн залта пушӑ вырӑн нихҫан та пулман та, даже вырӑнӗ ҫитмест те. Унта тенкелсем лартаҫҫӗ, саксем лартаҫҫӗ ҫавӑн пек. Сергей Васильевич, мӗн пытармалли ҫакнашкал ушкӑнсем, ятлӑ-сумлӑ ушкӑнсем, вӗсем нумай чухне ӑна йӗркелесе яракан ҫын ячӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Хӑть Иревете каласан та, тӳрех вӑл Иревет тесен эпир Сергей Васильевич Федотова пӗлетпӗр. Сувар ансамбль тесен вӑл ӗнтӗ музыкантов тата ытти пирӗн халӑх ансамблӗсем, ташӑ ушкӑнӗсем тата ыттисем те пирӗн пур республикӑра, Турра шӗкӗр, сахал мар. Ҫапах та ҫулсем иртсе пыраҫҫӗ тейӗпӗр, пӗр ӑрусем килеҫ те каяҫҫӗ терӗмӗр. Темиҫе-темиҫе ҫултан эсир мӗнлерех куратӑр ҫак Иревет ушкӑна вуншар ҫул иртсен? Пирӗн ҫулӗсем малла, халь никак каялла каяймастпӑр. Ялан малалла. Манӑн питӗ ҫавӑн пек ӗмӗт пур. Ман вырӑна ҫамрӑк ӑру килсе, ҫавӑнта ӗҫлесе пирӗн Эревете тӑсса пыракан ҫынсем тупӑнасса шанас килет. Паянхи кун манпа пӗрле икӗ ҫамрӑк ҫын ӗҫлеҫҫӗ. Вот маларах каларӑм ӗнтӗ, пирӗн Настя Димитриева вӗренсе килчӗ те Хусантан. Вот кӑҫал вӑл пирӗнпе пӗрле ӗҫлет. Тата Алеша Мизуров музыка училищине пӗтернӗ ҫамрӑк ҫын Федор Павловӑн музыка училищине вӑл пирӗнпе уже иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Вот. Но эп шутланӑ тӑрӑх ҫак ҫынсем Эревете майӗпен кӗрсе пырса эп вӗсене хамӑн тилхепене тыттарса хӑварас теп. Паянхи Эревет вӑл ахаль куракан умӗнче кӑна мар, тӗрлӗ шайри, калӑпӑр, патшалӑх шайӗнчи тӗрлӗ ӗҫ-пуҫра, мероприятисенче те юрлать, ташлать, халӑха савӑнтарать. Сӑмах май каласан, калӑпӑр, пысӑк хӑнасем те, аякран килекен хӑнасем те тӗрлӗ уявсене хутшӑнаҫҫӗ, кураҫҫӗ. Тепӗр чухне вӗсем пирӗн республика аталанӑвне тен, Эревет ансамбль хӑйне мӗнле кӑтартнипе те танлаштарса хаклаҫҫӗ пуль пек те пулма пултарать. Ҫакна шута илсе патшалӑх енчен Эревет ансамбль илес пулсан пулӑшу туять-и? Мӗншӗн тесен вӗт-ха, калӑпӑр, тӗнчере мӗнле? Патшалӑхӑн вӑй-халне, унӑн экономикине е унта хӗҫ-пӑшалне пӑхса кӑна мар, тата ватӑ ҫынсене, уйрӑмах ачасене мӗнлерех тимлӗх уйӑрнине пӑхса хаклаҫҫӗ. Кунта ҫавна каласа хӑварас килет. Вот ют ҫӗршывсене кайсассӑн, ют ҫӗршывсене кайсассӑн, вот политика вӑл политика. Анчах та ҫак искусство вӑл, искусство. Вӑл юлать. Вӑл ӗнер те пулнӑ, паян та, ыран та. Хуть ӑҫта эпир хамӑр пултарулӑха кӑтартатпӑр. Пур ҫӗрте те ачасене питӗ хапӑлса кӗтсе илеҫҫӗ. Малтан ӗлӗк-авал пуҫланнӑ чухне пире пирӗн хамӑрӑн кермен администрацийӗ пире костюм ҫӗлетсе пачӗ. Пӗрремӗш инструментсене илсе пачӗ. Вӑл совет саманинче пулнӑ-ха, ун чухне лару-тӑру урӑхларах пулнӑ пуль. ҫулсенче. Ҫапла. Вот. Ку ҫав пулчӗ. Кайран вот Францине кайнӑ чухне пире сӗнетсе пачӗҫ костюмсем. Анчах та юлашки вӑхӑтра эп ҫак мӗне ытлашши туймарӑм. Вара пире ашшӗ-амӑшсем пирӗн спонсорсем пулчӗҫ. Унсӑр пуҫне тата пире пирӗн меценат пур. Хӑй вӑхӑтӗнче пулӑшса пычӗ нумай Вениамин Сидорович Сидоров. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче балалайкӑпа вылянӑ пулнӑ. Сирӗн патра? Ҫук вӑл. Ҫук-и? Вӑл манран асла. Эп ӑна батя тесе чӗнетӗп. Пире ҫав юбилей каҫӗнче вот, ҫакна каласа хӑварас килет. Ун чухне ҫутӗҫ министерствине Исаев Юрий Николаевич ертсе пыратчӗ. Унӑн пулӑшаканӗ Светлана Владимировна Петрова. Вӗсем пырса пирӗн ансамбле 500 000 тенкӗ укҫа пире парнелесе хӑварчӗҫ. Именно костюм ҫӗлетме тесе. Чтобы пирӗн чӑваш кӗпепе ют ҫӗршыва кайсассӑн, унта-кунта кайсассӑн, чтобы пирӗн чӑваш кӗпи ҫав пек хитре курӑнтӑр тесе. Сергей Васильевич, кирек мӗнле вӗрентекен те, паллах, чи пысӑк пуянлӑхӗ унӑн вӗренекенӗсем. Вӗсем ҫинчен эпир паян калаҫрӑмӑр. Хӑвӑрӑн вара ачӑрсем, тӑван ачӑрсем сирӗн ҫак юрра, кӗвве ҫывӑх ҫынсем-и? Манӑн хӗрача Валя Валентина пирӗн университета пӗтерчӗ. Юра юратать, анчах Эреветре манман та ҫӳреме. Тен, аслӑрах ӑрусенче сирӗн юрра-кӗвве ҫывӑх ҫынсем пулнӑ? Манӑн пысӑк тете каланӑ тӑрӑх, Александр Васильевич, вот, эп ӑна пӗлмен те, вӑл пӗчӗккӗ чухне эпир тет килте тет Пирӗн тет ҫемьере пулнӑ сӗрме купӑс. Эп калап, чем пура? А сӗрме купӑса ӑҫта халь? Ӑна эпир тет. Тете пек выляса ҫӳреттӗмӗр те, наверное, тет, ҫӗмӗрсе пӗтернӗ тет. Кам каланӑ-ши вара унпа? Ҫавӑнпа пирӗн асатте каланӑ. Эп ӑна асаттене курман, пӗлмене вӑл каланине. Ҫапах та юнран лапралама куҫнӑ ҫав. Наверное, пире юнран куҫнӑ пулмалла тесе шутлатӑп. Пултарулӑхра е калӑпӑр ытти ӗҫре, ну, усламра тейӗпӗр, пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсем пӗлетпӗр, хӑйсен тӑван ҫӗршывне, хӑйсем ҫуралнӑ вырӑнсене тӗрлӗ енӗпе пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Унта укҫа-тенкӗпе, хӑшӗсем унта тӗрлӗ ҫуртсем тума, керменсем тума пулӑшаҫҫӗ. Эсир вара хӑвӑрӑн тӑван Шӑмӑршӑ тӑрӑхне манса кайман-и ҫӳретри? Шӑмӑрша пӗрре кӑна мар та кайса килнӗ эпир. Вот. Эреветпе ансамбльпе концерта кайни калатпӑр ҫапла-и? Эпӗ эреветсӗр эпӗ никам та мар. Капла пӗччен ҫӳрени пирки калаҫу та ҫук. Эреветпе чӑнах та. Нумаях пулмасть Акатуйне кайса хамӑрӑн мӗне пултарулӑха кӑтартса килтӗмӗр. Манӑн чи юратнӑ цифра вӑл 3 13. Вот Шӑмӑршӑ та виҫҫӗмӗш виҫӗ хут кайса килме тӳр килчӗ. 13 текен асти пултӑрччӗ-ха, мӗншӗн тесен тӑван ҫӗршыва пирӗн тӑван вырӑнсене ниепле те манма юрамасть. Сергей Васильевич, аса илтӗм те, Шӑмӑршӑ районӗнче вӗт культурӑпа, искусствӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем сахал мар тухнӑ. Вӗсен йышӗнче, паллӑ, артистсем те пур, режиссерсем те, ӳнерҫӗсем те тата ыттисем те пур. Ҫакӑнта ҫав ҫулпа, аслӑ ҫулпа ҫӳренӗ чухне Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗ тӗлӗнче пӗр хӑйне евӗрлӗ асамлӑ ҫурт тума пуҫланӑскер, анчах та туса пӗтерменскер пур. Вӑл пӗлнӗ тӑрӑх ӳнер шкулӗ тума пуҫланӑскер. Унтанпа ӗнтӗ пӗр 20 ҫул та иртсе кайрӗ пуль, анчах та ӑна епле туса пӗтереймеҫҫӗ. Е Шӑмӑршӑра ҫамрӑк ӑру халь искусствӑна, культурӑна ҫывӑх ачасем сахалрах-ши е унта вӗренекенсем ҫуккипе-ши? Эп кашнинче яла каннӑ чухне ҫак ҫакӑн ҫумӗпе иртсе ҫӳретпӗр. Мӗншӗн тесен Виҫпӳртрен эпир кӗрсе каятпӑр, пирӗн яла. Вара эт ҫавна курсан ман чӗре ыратать. Но эп шутлап ҫав шкулне тунӑ чухне учитель, наверное, лайӑхах шутламан пуль тесе. Мӗншӗн тесен художество шкулне уҫас пулсассӑн кам унта ҫӳрет-ха? Виҫпӳртрен ун чухлӗ ача пурте ӳкермеҫҫӗ. Кӳршӗ ялсенчен ҫӳреме вӗсене Шӑмӑршӑна пырас пулсан вӗсене илсе ҫӳремелле ачасене. Вот ҫакӑнта вӑл, наверное, центр тӑвасшӑн пулчӗ пулмалла. Анчах та ҫав путланас Шел пулин те халь лару-тӑру Шӑмӑршӑ районта ахӑртнех ӳнер шкулӗ пур пуль-ха ӗнтӗ. Унта вӗренес вӗрентекенсем, ӳкерес текенсем валли майсем пур пуль. Сергей Васильевич, калаҫатпӑр та эсир питӗ сӑпайлӑ ҫын пулнине пӗлетӗп-ха. Сирӗн ҫинчен 40 ҫул Эревете йӗркелесе ертсе пыратӑр пулсан та сирӗн ҫинчен те ҫак ушкӑн ҫинчен те пысӑк кӗнекесем те хальлӗхе кӑларман, пысӑк статьясем те ытлах ҫырсах кайман. Тен, вӑл чӑнах та сӑпайлӑхпа ҫыхӑннӑ пуль. Тен, ҫапах та ҫак пӗтӗм хыпар-хӑнара пуҫтарса Эреветӗн кун-ҫулне, сирӗн пултарулӑха тишкерсе тахҫанах пӗр-пӗр сумлӑ кӗнеке кӑларма вӑхӑт ҫитнӗ пуль. Мӗн шутлатӑр кун пирки? Эпӗ кун пирки шутлап кӑна мар, эпир паянхи кун Паршагина Зинаида Викторовнӑпа кӗнеке пирки тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Савельева Вера Мефодьевна Эреветсенчен чӑвашла кӗнеке кӑларасшӑн. Ҫавӑн пекки те пур. Ман пурнӑҫра мӗн ҫинчен шутлап эп, ҫавна пурнӑҫланмасӑр ман чун канаймасть. Пурнӑҫлапӑр тата вара ман чӗре лаш каять. Ҫапла пултӑрччӗ малашне те пирӗн паянхи кӑларӑм та, пирӗн паянхи тӗлпулу калаҫу та сирӗн ҫинчен, сирӗн пултарулӑх пирки тата Эревет ушкӑн пирки пирӗн куракансене ытларах пӗлме пулӑштӑрччӗ. Сергей Васильевич, пирӗн кӑларӑм йӗркипе тӗлпулу вӗҫӗнче эпир кӗске ыйтусене кӗскен хуравлама тӑрӑшатпӑр, ҫак йӗркене паян та пӑрахӑҫласшӑн мар эпӗ. Эсир чӑн-чӑн арҫын. Эппин сире Эревет ансамблӗн ашшӗ теме пулать ахӑртнех. Ансамблӗн вара амӑшӗ пур-и? Пур. Кам? Манӑн мӑшӑр Надежда Михайловна. Вӑл ӗҫлесе медсестра. Паянхи кун ӗҫлемест. Анчах та вӑл пирӗнпе поездкӑсене нумай кайса ҫӳрерӗ. Эревет. Питӗ хитре янӑракан ят. Кам тата хӑҫан шутласа кӑларнӑ-ши ҫакна? Питӗ пӗлес килет. Кӑна эпир Анатолий Николаевич музыкантовпа иксӗмӗр шутласа кӑлартӑмӑр. Эсир ӑсталанӑ музыка инструменчӗсенчен хӑвӑршӑн чи пахи тата чи хакли мӗн? Чи пахи эп ӑсталанӑ музыка инструменчӗсем хушшинче кавал. Кавал. Мӗн вӑл? Мӗнлерех? Нумайӑшӗ курман ахӑртнех. Кавал вӑл акмек вӑрӑм раструпа. Мӗнрен тӑваҫҫӗ ӑна? Ӑна йывӑҫран тӑваҫҫӗ. Сергей Васильевич, енчен те, калӑпӑр, укҫана куҫарас пулсан, каҫару пек ыйтнӑшӑн чи хаклӑ, эсир ӑсталанӑ чи хаклӑ инструмент мӗн вӑл? Кӑна эп калама пултараймастӑп, чи хакли. Тен, сиртен туяннӑ кам та пулин пысӑк нухрат парса? Ну, ӑна туяннисем чӑнах та пулнӑ. Обычно ҫавӑн пек эпир те... Паллах, эсир ӑна укҫашӑн тумастӑр, ҫапла вӗт-ха? Укҫашӑн мар. Мӗнпур инструмента пӗрле хурас те калаҫҫӗ мана, ҫавӑн чух тӳлетпӗр. Эп юрать, илсе кайӑр. Ӑнланмалла. Енчен те укҫа пирки калаҫса кармӑр пулсан тата тепӗр пӗчӗк ыйту пур. Ачасене вара, ҫамрӑк артистсене концертсем кӑтартнӑшӑн, тӑрӑшнӑшӑн, ӗҫленӗшӗн виҫ пус та пулсан тӳлеҫҫӗ-и? Гонорар чӑнах та вӗсем валли ҫук. Мӗнпе хавхалантаратӑр вара вӗсене эсир? Вот хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн ачасем Артека кайнӑ, Орленока ун чухне тӳлевсӗр ачасене вӑл хавхалану. Вара юлашки ҫулсенче тоже Орленока каяс ачасем унсӑр пуҫне тата Пӗтӗм Раҫҫейри центрӗ смена ятлӑскер тоже Хура тинӗс хӗрринче. Унта эпир темиҫе хут ачасемпе кайса. Ну, анчах та тата унсӑр пуҫне ҫакӑ тӗнче курса ҫӳрени. Паллах. Паллах, тоже питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Хӑвӑр вара пулса курнӑ чи илемлӗ асра юлнӑ вырӑн ӑҫта? Кун пек уйӑрма май ҫук. Мӗншӗн тесен кашни ҫӗршыв хӑй евӗр илемлӗ. Ну, ҫакна калама пултарап. Париж, Марсель, Германия, Берлин, Лейпциг. Ну, ыттисем те Венана, Вена, например. Тата Шӑмӑршӑ ахӑртнех. Тата Шӑмӑршӑ, чӑнах та. Сергей Васильевич, ҫынсенчен енчен те ыйтсан сирӗн киленӗҫ мӗн тесе нумайӑшӗ калать, эпӗ пушӑ вӑхӑтра юрлама юрататӑп, ташлама юрататӑп тет. Енчен те ҫыннӑн хӑйӗн професси ӗҫӗ ҫак юрӑ, ташӑ, кӗвӗ пулсан, вӑл мӗнпе киленет, Сергей Васильевич Федотов калӑпӑр. Эпӗ мана чи, чи лайӑххи вӑл пулӑ тытма ҫӳрени, дачӑра ӗҫлени. Вот. Унсӑр пуҫне дачӑра халӑх кӗввисем, юррисем. Вот. Паян эпир питӗ нумай аса илтӗмӗр, иртнине аса илтӗмӗр, лайӑхпа ытларах паллах аса илтӗмӗр. Халӑхра ҫавӑн пек калаҫҫӗ, енчен те ҫын ытларах час-час аса илӳпе пурӑнма пуҫласан вӑл ватӑлать теҫҫӗ. Килӗшетӗр ҫакӑнпа эсир? Килӗшетӗп. Е ватӑлмастпӑр-ха? Ҫук, пока эп ялан шут тесе калап. Ну, ӗнер виҫӗм калаттӑм те, эп 17 тесе, но паянхи кун эп шутлап пӗр 25-е ҫитрӗм пуль тесе. Ҫапла пултӑр эппин. Эсир чӑваш халӑхне малашлӑхра мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Малашлӑхне чӑваш халӑхне ҫакна каласа хӑварас килет. Пирӗн хамӑрӑн юрри, ташши, кӗвви тата чӗлхи ан ҫухалтӑрччӗ вӑл. Мӗн тумалла ун пек ан пултӑр тесен? Вот эп шутлал, Эревет хӑйӗн пултарулӑхӗпе ҫак эп каланӑ сӑмахсене ҫирӗплетсе пырать. Ҫирӗплетсе пырать пул тесе. Ҫавӑнпа та ҫакна калас килет. Эревет хӑйӗн пултарулӑхне упраса хӑварать пуль тесе. Эревете ҫӳрекен ачасем эреветлӗ те теветлӗ пулччӑр пурте. Сергей Васильевич, сире питӗ пысӑк тав паянхи тӗлпулушӑн. Хамӑр куракансене вара аса илтересшӗн. Эпир паян чунтан калаҫрӑмӑр Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе. Ачасен халӑх инструменчӗсемпе калакан Эревет ансамблӗн ушкӑнӗн йӗркелӳҫипе тата паян кун та ертсе пыракан Сергей Васильевич Федотовпа. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.